guys, gawa tayong salad tabula. Yan si tabula. Yan si parsley. Si kamatis. Yan si salad tabula. Yummy, yummy. May sibuyas na white onion. Yan. Sarap to guys. Salad tabula. Kilala nyo ba ito? Si tabula. Ito yung sauce niya. Ayan yung sauce niya. Maglagay tayo ng sauce. Sarap to guys. Salad tabula. Parsley. Tomato. Kamatis. Tomato. Lagyan natin dito.